Mandibulise kuninonke sihlobo. Ngumbono umxesibe namhlanje wamanene namanenekazi aphuma izithuba ifuna ukuqonda uba angathi nina uzeme kwela qonga esithi utsho ingcwele kaSirayeli. Abanye ke ngenxa yongazi uba bangalifumana phi ulwazi lokushumayela baphetha bebukele kwabanye nabo abazifunela nje isitye emnyameni. Abaphulaphuli ke abatyiwa indlala baphetha kweza zitulo bekhuphisana ngokuzamla ngokuzeliswa yile ntshwaqane. Nam ndithe ke ngenxa uqulwa yile ndinisa ndathi makhe ndilungise izifundo zabashumayeli. Sawunyathela ke kwezi ngongoma zilandelayo. Okokuqala sawuthetha ngobizo lomshumayeli. Simkapho siyongena kwiimpawu zomshumayeli zenene. Simkapho siyongena kwimingeni azawujongana nayo seliseqongeni. Siyongena ke ngoku kuvuthondaba ekuqingweni ke ngoku intshumayelo kulapho ke ngoku umcimbi wonke ulele khona. Simthathe ke ngolomshumayeli sele iphethe lembiza yakhe eyayiphaka ngoku ephakela usapho lukaThixo oluzabe luthe thande lumlindile. Izawuqhutywa ke okokuqala lo uzawuqhuba ezifundo uDr Mngqibisa OT Mngqibisa oqeqeshe abashumayeli nabefundisi iqela leminyaka ebaqeqeshe lokushumayela. Bhale kwanencwadi ke zabashumayeli kanti ekwakhuphe ne-DVDs. Izawuqhutywa ngolu hlobo ke yonke lento. Uzawuthatha impela veki ezimbini. Impela veki yokuqala uzawuthatha 10 labashumayeli aliqeqeshe lugqitywe. Kweyesibini athathe enye 10 labashumayeli aliqeqeshe nelo lugqitywe. Kuzawuthathwa ke iqela kuzawuthathwa nje awara esibhozo nakwelesibini kuthathwa awara esibhozo. Nceda ke utsibele kuqala kuthiwa intake evuka mva idla ngodlwaza kweba. Yonke ke inkcukacha nemibuzo ozayibuza ilapha ngezantsi yawuphendula apha ngezantsi. Mandikubone ke mna kwiklasi yabashumayeli.